vengo a teinado de palabras, cada mañana llamando a nuestros libros, las palabras de todos están falando, somos nosotros, o somos a un mensaje que carreza. Las palabras somos otra cosa. El nombre más materia de una besta. Son palabras, las ondas de un río, la alfana. En este domingo de cada día. De palabras a primera música que da tremer a un oso tímpano. De palabras o primero río que verte en los asuas ondas ese fai subterrán por las noites para renacer rey toda esta aurora. Una ciudad que se forma mientras la otra sube por su calle cansada. Écoute une voix pendant que tu arrives. Vas a subir. Entrez sans repos suivant les sons. A sus cuencas profundas por una tentación de luz. Regarde le corps entier, tire mon haleine, hallucine avec mes yeux. Atraer. Prends mon corps. Atención. Alors, j'entends toi. Me dejas al descubierto y andamos en ambas manos tanteando el vacío. On m'a questionné sur toi. Te busco en los homicidios y en los poblados blancos. Donne-moi une expansion. Me detengo al final del salto. Me abro por la corriente y distendido en la imantación. La velocidad es testigo de dos formas blancas que dan vueltas por los caminos de las hojas y sortean por corredores y trasáridos. Y sonriente y sin prisa, sale de las hojas y habla en figuras. Se mezcla, no se sabe quién es. No interrumpe, se hace en cualquier parte. En distintas direcciones se confunde. No interrumpe, al contrario, se alarga. En dirección se eleva. Sale del columpio y se estrella. Si no hubiera tierra, se salvaba. El sueño ha llevado el calor, ha cerrado las estancias y ha dejado vacíos los huecos de las casas. Y los ojos ven útiles ventanas, calles, huecos, desiertos. Y el sueño no lo alcanzo. En una sombra. En un hueco. En una voz. Ayer puse un pie en el aire y vi la ciudad abandonarse. Una risa en los armarios. Un golpe y 100 pasos desconocidos que vienen desde arriba. Elenka, ¿puedo pasar? ¿Puedo meterme entre esos hombros? Levanta la mano y llévame a tu centro. Obedezco. Sí, y lo hago tantas veces como me reclames. No puedo salir. No puedo ponerme en pie. Quiero salir. Estoy tendido en los oídos. No puedo caber. Es muy rápido el vuelo. Y hay pájaros verdes lejanos entre unas corrientes de color. El viento es lento y pasa. Y hay pájaros verdes lejanos entre unas corrientes de color. Es bonito el armazón del cielo. Ven, pasa la raya. Ten el cohete y lánzalo. Lánzalo, bien, bienaventurada, fuerte hasta arriba. Hay mucho humo. Todo es blanco. Y hay pájaros extraños, pájaros lejanos. Y una sensación de lluvia que abre el color. He pasado de ti. Me han distraído. Me dicen, ven, ven, venimos. Con nosotras nunca se llega. Y se expande una luz blanca por las praderas. Qué lejos está el mundo. Nunca se llega. Y hay un puente en medio que comparte la distancia. Pasa el viento, lento, y llega a las casas del valle.
Y vienes por un camino levantando los brazos por debajo de un túnel de hojas. Y estás segura de no llegar. No te emociona nada. Vienes distrayendo al tiempo. No te emociona nada. No hay esperanza. Y es una atrocidad que pueda dejar al mundo sin sonrisas. Son dos visiones al tiempo. Los dos en medio. Una cámara blanca que te proyecta en negro. Y una cámara azul que me proyecta en rojo. Estamos en el centro. Estamos en el centro. Estamos viendo las visiones. Estamos viendo las visiones. Estamos besando el tiempo. Estamos besando el tiempo. Estamos dentro de dos reflectores. Sus temblorosos dedos buscaban en las ojos de un niño el femenino del ojo. Más allá de lo escrito o lo nombrado, no hay más bondad que la que emana de la inteligencia, lo que tomó fuerza en nosotros cuando la incertidumbre, cuando en la incertidumbre, en la enumeración caótica, reunidas las palabras que componen el discurso, los caracteres se van formando. El universo es el mar una sombra, una luz temblorosa en la piel, una línea que sueña la unidad febril premonitoria en el espacio creado para la música. Del placer concertado, nosotros, los que somos cómplices, no amamos porque tengamos el hábito de vivir, sino porque estamos habituados a amar. Anda, ven, bendice, canta, cuéntame, haz tú de mí. Si celebrado el concierto me identifico, aprenderé a saber, seré suave y sensible, traslúcido en el color, en el placer, acaso tembloroso y lírico en la visión. Solo somos nosotros entonces, presuntos en la hora, en el inicio de un ciclo liberal de un pensamiento que mora en la tristeza, que se ensancha en la fuga, convicto en el placer, en su ansiedad, el otro. Se prohíbe adelantar la risa hacia esta orilla. Hay temor y se prohíbe el paso. Se prohíbe el paso. Adelaida está muriendo en el hombre en una tremenda muerte dividida a la espalda del mundo. Se prohíbe el paso. Adelaida está mirando su tisis, su grave tisis de silencio. Se prohíbe el paso. Las ruedas de la vida se sostienen en el aire. Se prohíbe el paso. El grito de la libertad ha muerto intacto. Las llaves de las cárceles de Adelaida están más allá de las fronteras. Se prohíbe el paso al aire de nuestro pueblo. El aire de nuestro pueblo cayó en un punto de eternidad en la frontera como un peso de un niño de extrañas avenidas. Semáforo, cuidado. Hay temor y se prohíbe el paso. Aquí se le cortó la gracia al viandante. El reflejo de una bayoneta rompe las alas de un pájaro. Un pez se suicida en el aire. Se prohíbe el paso. Un niño temeroso y triste pasa. Pasa con sus dos vidas entre el hombre. Es el rostro de un pueblo que se limpia en el gesto del tiempo. Se prohíbe el paso. En esta avenida se celebra el crimen cada año y desfilan los héroes achatados con sus laureadas y sus zapatos de pisar niños. Se prohíbe el paso. En este trozo de mundo se sientan los santos y los obispos, los místicos y los asesinos. Todo el gran grito de la contrición. La reserva moral de 30 y tantos años, los inquisidores y los tiranos de entonces y los verdugos actuales. Semáforo, cuidado.
No saltes, hermano, de esta orilla a la otra orilla. El cielo está al habla con la policía. El cielo baja a los tejados para ametrallarte. No dejes que con tu limpia sangre, con tu inmensa sangre roja, limpien sus pálidos crepúsculos. Espera, hermano, espera. El cielo está al habla con la policía. El cielo baja a los tejados para ametrallarte. Quiero entrar y no puedo salir. Paso de lado simplemente y no me llama. ¿Qué lleva a ti? La ciudad en sus números. Y la luz. La calma. Era un sexto de un seis, de una calle que arrancaba del centro. Una distancia que solo se conocía por teléfono. Y vi un desconcierto. La calma. Vi una calma. La calma mirarás. La mirarás, decía. Y sus ojos tenían la precisión táctil de su boca. La calma. Vi una calma. Y Alicia había declarado al mar calamidad sentimental. Y en el interior había vibraciones incrustadas. Manchas que se reproducían en latidos. Y se esparcían manifestantes y multitudinarios por los escaparates, donde permanecían horas y días con la cabeza apoyada en los cristales. Alicia tenía la sonrisa, la alegría del que pierde la respiración. Alicia era una mujer que se confundía en principio, desde la primera escalera de un sexto izquierda. Un séptimo izquierda que arrancaba del centro, una distancia que solo se conocía por teléfono. O a través de sus gemidos en el estado íntimo y su soledad. Y en la ciudad de cristal del arquitecto de Suiza, Alicia buscaba alivio. Alicia había quedado sola, porque las lunas de los escaparates estaban todas ocupadas y no había ni un milímetro donde apoyar su frente. En los grandes edificios habían puesto andamios. Y en la parte de la ciudad alta, todas las ventanas estaban ocupadas por los delirantes que tenían las frentes agujereadas. Los hombres estaban suspendidos en el aire, sobre los andamios, con las frentes inclinadas en las ventanas. Alicia fue entonces a refugiarse a la púrpura de los ángeles, y la púrpura de los ángeles estaba pegada a la frente dolorida de los místicos. Y fue a buscar la cera de los laboratorios eclesiásticos, y no había solución. La ciudad de cristal del arquitecto de Suiza estaba totalmente ocupada. Alicia andaba sola, y se perdía buscando un espacio en las ventanas, en las lunas de los museos, en los escaparates. Y no había ni minuto para apoyar sus latidos. No había llanto. Y no era posible inclinar la cabeza sobre la humedad de una lágrima. Pero ahora ya no hay nadie en los andamios. Nadie está con las frentes en las lunas de los escaparates. Ya no hay más frentes acariciando la púrpura de los ángeles. Ya no hay más gente rociándose la frente con la cera derretida de los laboratorios eclesiásticos. Ya ni más. Nadie. Nadie está suspendido en esta ciudad. Porque todos los que estaban suspendidos en la ciudad de cristal del arquitecto de Suiza habían descendido. Se habían desplomado sobre el suelo boca abajo. Y el espacio aéreo fue ocupado por otras formas de animales. Fuésemos dos personas que se persiguen mutuamente. Es en la evasión donde está el sentido de mi propia seguridad. Oh Eva, Évame Malú, Évame Malú. Hoy en ferragosto, julio triste, prohibido o inasequible solo. Oh Eva, Évame, Eva. Émame si me transito.
Era de noche por tus ojos de fiebre, ónima por tus manos que me acarician. Era extraño cómo subsistía por la noche, cada noche dividiendo por mis pasos para encontrar dormido el cuerpo enfermo en la otra casa. Mi cuerpo contra mí, tu boca caliente y sofocada, conflúyete, abrázate, no rompas el silencio, no toques la pared. Me conforto en tu aliento, miro por tus ojos, empujo por tus ojos y me encuentro con las últimas cenizas. Me dejo libertad, ómnima mis pasos y corro, corro, corro por la playa hacia la casa abandonada. Ónima, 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 mientras subsisto extraño por la noche, diviniendo por mis pasos, para encontrar dormido el cuerpo enfermo en la otra casa. Oh Eva. Évame, Eva, évame si me transito. Intento traslucirme, Manu, para llegar contigo. Y no hay apoyo vital para firmarme. Y es como llegar a mí, Manu, contigo, madre, por una sola vez. Si me transito. No es el orden, ni es el tiempo el que nos da el placer, ni el aval, ni el poder sin tal. Poema, Carlos Oroza, el que oficia el poema, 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 el que oficia el poema. Tal repetirse el error. Ni un murmullo, ni un hábito, ni un atisbo. Solo el silencio. Sin embargo, el silencio expectante. Contemplamos ilesos el accidente, tal vez sea yo sea el error. El accidente, la estatua, la actividad corporativa, la moral. En su obviedad, lo neutro, lo secundario, los criterios formados en la era del múltiple y cuando todo nos falla, solo nos queda la poesía. Y cuando todo nos falla, solo nos queda la poesía, iluminada a su presencia, como un río que viniese a besar esta provincia enajenada, cariñoso, salvaje, sometido corazón, saciado encima de mi sombra. Qué difícil subir a tientas la escalera. Sin embargo, la cordura, el estilo, la austeridad que goza del favor de la concordia, preciso en el esperado, en los límites de la lucidez, una luz puntual, donde nace la corriente, la palabra y el nudo, la palabra que canta de la mar, el amor que profeso, el tanteo, el intento, la ola, la madre, en cuanto a distancia, que nos da el origen. Digo de Carlos. Demasiadas oraciones de súplica. Demasiados pendones de tortura. Y al hombre le fluye a cada paso su cobarde y mezquina inteligencia. Nati, Nati de él, del Namita, normalita. Por tus sombras hacia el norte de Vietnam. He venido a verme, estoy sudando, he dado mi mano a un enfermo. Nunca pude tocar la tierra donde viven mis amigos muertos. La muerte me ha besado impunemente, los muertos prolongan mis facciones, los muertos me tiran de los brazos, los muertos me empujan por la espalda. Quiero salir. Quiero salir de aquí. El mar devolvía el resto de los que faltaban y entregaba manifiestos de primaveras vueltas. Había mucha pena, es cierto. Pero yo estaba entre los árboles cuando habían partido los otros.
Aquí están los derribos de una generación, los restos de los héroes, los zapatos tristes de un cadáver anónimo. Aquí hay una mancha de tinta de expediente. Aquí está el rostro de una muchacha golpeada. Toco las inmensidades de los pobres y transpiro el hedor de sus enfermedades. Esta pared está invadida de mis manos. Quiero salir de aquí. Quiero salir. Y a mis compañeros de Editorial Elvira. Su trabajo y cariño nos hace cómplices. Su lucha honesta e incansable hacia el infinito poético va más allá para garantizar el éxito de un proyecto cultural libre. Gracias, Javier Romero. Nos dejó un legado poético único, diferente. Por eso los astrónomos y matemáticos tendrían que estudiar su poesía. Gracias, Carlos Dorota. Existen personas quienes se cruzan en nuestro camino para dejarnos una enseñanza y crecer. Gracias a todos. Siempre Dorota. Sé cómo fun pisando tanta terra, tanto asfalto, que fue de tanta lluvia, de tanta neve, de tanto inverno. No sé nada de tanta arena, de tanto mar, de tanto agosto, que fue do meu caballo, do meu cão, de tanto prado. Estoy perdiendo las palabras, ya no tengo argumentos para topar a trágica pertenza da brancura. Receito a man que me hace amor, me volvo a juventud como a paisa sena sanera do tren que fose. No sé do que fue de tanto y ahora apenas nada, tanto de tanto, un sopro de silencio no medio de esta calma. No sé lo que fue tanto de nada. Ya podemos vivir sin ideales, sin amor, sin amigos,